minikonkpatid. See on siis meie maja hoov. Siin on trepp või? Näed, siin on sidrunipuu ka hoovis. Aga no selle põhjal siis ütleks, et see on ikkagi eluhoone, kus on siis üksikud, kellel on nagu... Ilves, jah. Üksikud. Esimene õhtu. Nüüd oleme kohal. Läheme nüüd natuke jalutama välja. Käime toidupoes ja pärast seda läheme ostime midagi süüa. Näed, siin on mingi nupp. Ette vaatiks, seal on auto. Tulime enne nelja ajal, mis olid kõik kohad kinni. Kerli vahepeal vaatas, et kui sööma minna, siis ma võtsin, et kõik on kinni, kus üldse saab kuhugi minna. Ja siis tuli välja, et siin avataks sellest kuuest. Et siin siis siesta, kes saab kuueni või midagi. Me tulime linnaväravatelt läbi. Näed, siin on koha nagu palju rohkem inimesi. Sellised natuke Jaapani vaibid tulid poes ette, et tegid, et seal, et vaatas automaat, see raha automaat, eks ju. Et paned raha sisse ja vannab täpse raha tagasi, et sul lüüa ei pea mitte midagi arvestama. Et ostisime hunniku kraami endale paariks päevaks, ehk me teine ostame juurde. Õhtusöök. Väga rustikaalne. Kerli võtsis pitsa, mina võtsin mingi vorsti. Mis on nagu... Kotlet? Mis on nagu rohkem nagu kotlet kui vorst. Uudi saab kõikidest natukene. Ja Hugol on vana head supatsups. Vana head supatsups. Jammi! Nüüd lükk lahti. Ja pakki vein on ka. Muidugi jah, pakki vein. Pärisemalt siis. 1.30. Aga okei. Kell on siis 6:30 hommikul. Ärkasime ülesse. Nüüd on näha meri. Seitsa ilus ilm tundub olevat. Temperatuuri mõttes on natuke aeda võitu. Võitu mitte pildid panema. Aga see on natuke soojem, kui ootasin. Kaike vist hakkab seal poolt tõusma. Näha, et oli basseinid on ka tühjad. Et siin oli, et juunist alates peaks siin basseinides vesi ka olema. Oh, näed, siin on isegi kaardid, mis ette tuleb. Kell, see kell on. Tegel kuna apus kondi üles äratada. Hommikusöök. Pitsa kohvi. Ja Rudil on trikartulis. Jäätmesorteerimine on mingi teema siin. Siia ei mahtu kõik kui kõigeksid ära. Ja pooled on õues. Nüüd siis hommik, parahommikus jalutuskäigule. Nende jaoks on kell 8. Kutsume liftid. Ja siin on trepid. Ülevalt ka. Nii, ma lähen siia. Ei, kuka me jään siia. Kas me teeme siin aias, eks? Jaa. Lähme vaatame, kas me leiame midagi head. Lähme uudistame natuke ringi. Näed jälle see kass. Oh, kaks kassi. Kolm kassi. Teeme kohalikest kassidest pilti. Üks kass, teine kass, kolmas kass. Nii, Rudi, lähme vaatame uvi peale ka. Näed jälle sidrunipuu. Ja siin on üks maja, see on nagu majad on värvi järgi, et meie maja on kollane maja, siis on sinine maja, siis on punane maja. Bassein on päris sügav. Ja siin on nagu luubide osa ja siin on nagu ette üppe koht ja altaar, oh! Ja siin on maja taga on selline kuristik. Võib öelda džungel selle kohta. Siin on siis kulade altal. Teepul oli inglite altar. Oh, siit näeb ilusti alla. Kellegil on majast tuleb alla nagu, ma ei tea, ronivad kuidagi alla.
Lihtsalt on sinna müüri äärde peenra maa teinud. Ja siis siin on nagu kalapood. Aga et siin on mingit muud külmutatud ka. Okei, vahvlikesed. Vahvlikesed, siis teised. Kus siin hinda? Ah, näed, siin taga on hinnad ka, näed. Okei. Kus tulavad? Kõik on alla euro ju. Okei. Siin on muud. Mulle tuleb ise valmis teha, sest... Aha, aga ma arvaks, et vahvel on nagu... Taab soojeldamist. Näed, siin on pastad. Siin on kalad. Kalakilod. Näed, siin on mingi... Näed, siin on päris kala ka. Näed, see on nagu ekstra kallis kala. Ja näed, siin on külmutatud kohafileed ja kõik muud. Okei. Ja siis siin on nagu hamburger ja liha ja... Ja siis saab kilo kaupu osta külmutatud rinkaid. Tõtled, et anna mulle kamala täis ja... Näed, siin ka kilo kaupu ostad külmutatud. Päris lahe. Suht lahe kalapood meil otse nagu kõrval. Kas me siin käime, on nagu ise asi, aga juba lahe pood oli. Nagu Tallinna vana linn. Linnamüür. Kõik, siin on näha natuke koledaid kive ja... Trepp, mis võib üles, aga mis on kinni. Meile käisime korra siin. Merkadonas. Sõdurikuju. Sellist ajaloolist õngu on siin küll päris palju. Vaadates, kui vanad majad siin kõik on. Jah, kohalik kell on 8 ajal, et siis on veel asjast kinni. Teiega vanalinn. Aa, automaatne pood, näed. Nagu Jaapanis. Ja nüüd me jõudsimegi esimene vaade merele lähemalt. Oleme päris kõrgel. Kaardi pealt oli kuskil näha, et lift mere äärde. See, kas see suuvius, ei, veer suuvius ei või olla või? Oo! Tuli, et kuskil on lift ja kui siit alla vaadata, see on täiega kuristik. Siin on mingid paadisadamad. Kirli ja Hugo vaatavad ka alla. Majad on ehitatud, seda kuristiku äärde järjest üles. Okei, päris lahe. See on mingi kirik. Kirikuhoov. Kas sa tohid minna pilti tegema? Jaa. Kui oleme mänguväljakul. Open all days. Perrot ei ole lubatud. Mis on kassid, rattad ja... Äkki sealt poolt, oh sealt poolt. Kuule, mina näen juba mänguväljakut suga. Aha, tõnni ka näen mänguväljakut. Sata liu mäge! Kas on sata liu mäge? Kolm tükki, kolm kala. Two. Jaa. Sette kümme, jah. Aa, okei. Näed, seal on aparaat, sa paned raha sisse. Ja teiselt poolt ta viskab sulle mündid välja. Näed, ooo. Tae. Ja nüüd hotelli. Ja nüüd hotelli. Põranda pealt. Lõunasöök. Kes tegi? Kerli tegi! Ja ruudil on täpselt sama ruudisöök ka. Ära jookse siis, kui oli palju.
See teine rupp ei käigi.